Dwi newydd fod yn siopa ac wedi prynu ychydig o bethau bach hyfryd. Hei, os na rai ambell glyw I chi, beth am I chi drio dyfalu be brynes I efe? Iawn. Mae'r peth cyntaf yn feddal ac mae'n gyfforddus iawn I orffwyso arno ar eich soffa neu ar eich gwely. Ac mae'n dechrau dy llythyren C. Allwch chi ddyfalu? Ie, clustog yw e. Dewch I ni weld os allwch chi ddyfalu beth yw'r ail beth brynes I. Mae hwn yn wyrdd ac yn bigog, ac mae e fel arfer yn tyfu mewn llefydd sych iawn. Fel y clustog, mae e hefyd yn dechrau dy llythyren C. Ydych chi wedi dyfalu eto? Dewch I ni weld. Ie, cactus yw e. Ydych chi'n hoffi fe? Aw! Wedys I fod e'n bigog yn dyfe. O'n i'n meddwl y byddaf yn edrych yn bert ar fy silff ffenest. Dwi wrth y modd yn addurno fy stafell wely. Mae'n braf cael eich cwtsh bach eich hun yn dywe. Cactus campus? Dwi newydd gofio am stori am Broga bach a'i gartref Clyd. A ddipyn o bicl. Hoffech chi rand arni? Dwi'n caru adro stori. Roedd Bili Broga wrth I fodd yn gwneud popeth mae pob Broga bach yn hoffi wneud. Bwyta. Ymlacian ar haul. Nofio mewn unrhyw fath o ddŵr. Mae gweld Broga yn y môr yn rhywbeth anghyffredin iawn. Y traeth a'r môr oedd ei hoff le yn y byd I gyd. A dyna pam y penderfynodd adeiladu ei gartref newydd reit ar lan y môr. Fel y gallai fe fynd I splasio yn y dŵr unrhyw bryd roedd e moyn. Roedd Bili mor falch o'i dŷ newydd. Penderfynodd gael parti twymo'r tŷ i'w ffrindiau gael gweld ei gartref hyfryd. Parti I ddathlu symud I mewn I dŷ newydd yw parti twymo'r tŷ. Felly ar ôl creu gwahoddiadau, aeth draw â nhw at ei ffrindiau. Roedd Llio Llygoden, Mali Malwen, Beca Bwni a Titw Thomas ar ben ei digon pan glywson nhw am y parti. Roedd y criw yma o ffrindiau'n dwlu ar parti. Roedd Titw Thomas wedi cyffroi cymaint. Disgynodd oedd ei arfrigyn wrth geisio cael golwg gwell ar y gwahoddiad. Ddarllenna i'r gwahoddiad mas I ti. Efe, Titw Thomas? Parti twymo tŷ Bili Broga am 3 o'r gloch. Hwy'n dwlu ar bartion. Chi hefyd? Brysiodd Bili adref I baratoi. Ond pan gyrhaeddodd Bili'r traeth, cafodd sioc a hanner. Roedd ei dŷ wedi mynd. Yr unig beth oedd ar ôl oedd y parasol, ac roedd hwnnw ar ei ffordd i'r Caribi. Roedd y llanw wedi dod I mewn ac wedi dymchwel cartref Clyd Bili. Beth yn y byd oedd e'n mynd I wneud? Roedd ganddo unman I fyw ac unman I gysgu'r noson honno. Ond, nad oedd cartref ganddo, roedd ganddo rhywbeth gwerthfawr iawn. Sef ffrindiau. Doedd dim amdani, ond mynd I ofyn am gymorth. Aeth draw I weld Llio Llygoden. Eglurodd Bili'r cyfan wrth Llio, cyn gofyn yn betrisgar a gai e fynd I fyw gyda hi. Roedd Llio ar dan eisiau helpu, ond esboniodd nad oedd lle yn ei chartref I unrhyw un arall. Roedd e'n rhy fach o lawer. Roedd Bili, yn ddigalon, yn deall yn iawn. Bili drian. Cariodd yn ei flaen yn sponcion anhapus, yn trio meddwl am ffordd o ddatrys ei broblem. Sponciodd a sponciodd, tan iddo ddod ar draws ffrind arall. Beca Bwni. Sumai, Bili? Galwodd Beca'n fywiog, cyn sylwi ar wyneb trist ei ffrind. Eglurodd Bili'r sefyllfa wrthi, a gan fod Beca yn ffrind mor garedig, cynigiodd yn syth bin I Bili ddod I fyw gyda hi yn ei chwningar. Ie, dyna'r enw ar dwll ble mae cyningod yn byw. Hon wyddwch chi beth? Roedd ofn y tywyllwch ar Bili. Alle fe byth fyw o dan y ddeiar.
Awgrymodd Beca y dylai bicio draw i weld Titw Thomas oedd yn enwog am ddatrys problemau. Felly dyna wnaeth Bili. Wrthyn twtio'i nithroedd Titw Thomas pan gyrhaeddodd Bili. Esboniodd Bili wrth ei ffrind bod y llanw wedi golchi ei gartre i ffwrdd. Roedd Titw Thomas yn cyd yn deimlo'n fawr. Felly gwnaeth len i goeden i Bili gael dod i fyny i wneud ei hun yn gyfforddus. Ond roedd na un broblem. Roedd ofn uchder ar Bili. Alle fe byth gysgu ar gangen uchel? Tra roedd Bili'n diolch i Titw Thomas am ei gynnig caredig. Pwy gyrhaeddodd yn araf, ond Mali Malwoden? Yn anffodus, alle Mali ddim cynnig cartre i Bili chwaith. Dim ond lle ar gyfer un falwen fach oedd yn ei chragen hi. Roedd Bili'n deall yn iawn, ond erbyn hyn, roedd e wedi rhedeg allan o syniadau. Nad oedd y criw'n gallu cynnig lle i Bili fyw, roedden nhw'n ffrindiau da, a fydden nhw byth eisiau gweld eu cyfaill heb gartref. Felly heb yn wybod i Bili, daeth y criw at ei gilydd a dechrau creu cynllun i roi help llaw i'r broga bach di-gartref. Wedi'r cyfan, dyna beth mae ffrindiau da'n ei wneud yn dyfe. Helpu ei gilydd. Hoffech chi wybod sut wnaeth y ffrindiau helpu Bili? Mae'r ateb yn y gan. 1, 2, 3. Dyma hi. Bili Broga ydw i. Dwi'n edrych am gartre, fel sta chi. Dim rhy fach a dim rhy fawr. Ti i Froga, a nid i gawr. Bili bach y broga yn eistedd ar ei garreg. Bili bach y broga pam wyt ti mor drist. Does gen i unman i fyw, rydw i eisiau cartref. Mae twll gan y goden a chagen gan falwen. Mae bwni yn y ddaear a ffitw yn ei choeden. Rydw unna eisiau rhywle i fyw. Beth am ganu eto? Bili bach y broga yn eistedd ar ei garreg. Bili bach y broga pam wyt ti mor drist. Does gen i unman i fyw, rydw i eisiau cartref. Mae twll gan y goden a chagen gan falwen. Mae bwni yn y ddaear a ffitw yn ei choeden. Rydw unna eisiau rhywle i fyw. Rydw unna eisiau rhywle i fyw. Rydw unna eisiau rhywle i fyw. Am ffrindiau da a chartref hyfryd. Fydd llanw'r môr ddim yn dwyn yr un yma. Wi'n caru stori sydd â diweddglo hapus. Ydych chi? Wi am mynd adre nawr i addurno fy stafell wely 'da'r clustog a'r cactus. Tan tro nesaf felly. Tara!